Si nos ta bai laga nos djis share e screen anteri pa nos por pa nos ranka sali. Ok, tur hende ta wak nos screen toch? Sí, nos ta mir'é. Ok, bueno. A bisa promé ku nos kuminsá un palabra di orashon, nos ta spera ku nos kada uno di un manera òf otro nos ta bini awe ku un mentalidat abrí pa nos por siña di Dios, pa nos por ban wak kiko e palabra di Dios dice. Nan mester partinan ku nos ta bai, nos ta purba. Anto te kuantu ora nos tin, by the way? Mas punta te kuantu ora nos tin? So. Um, ya, mi no, mi no por bisa. Mi ta wara Brother Steven a Ok, ok, bueno. dame Nos señal. ta, sí. Mhm. Ante toch ku nos por purba pa ku e parti ku nos ta deseando, si souiso si no bai no ta problema, sí. Ok. Bueno. Sí, mi ke pidi nos kada un kariñosamente ku nos por bai den un palabra di orashon pa nos por ranka sali ori ku nos parti di awenochi. Bueno, mi ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, nos bon Dios, nos ta gradisí bo, Señor, inmensamente pa e oportunidat, Señor, ku nos por ta dilanti bo trono di grasia, pa nos por siña di bo, Señor, pa bo por papia na kada un di nos, nos mentenan di un forma personal, i ku nos kada un por yega berdaderamente na e don di pordon aki, netamente lokual ku abo ke impartí pa kada un di nos, pa nos por yega na mira ku berdaderamente nos tin ku yega na entregá kada konsepto, kada pensamentu, kada karga, i risibí a kambio, Señor, e libertat ku abo tin atraves di bèrdat ku bo ke duna nos, Señor. Guia nos kada un di un forma spesial esta nochi aki, Señor. Laga ku e pas di bo por wòrdu impartí den nos bidanan i ku bo Spiritu Santu por ta moviendo i trahando ku kada un di nos su mentenan ta loke nos ta roga i pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Bueno, na mi puntra, tin nos ta logra hasi nos huiswerk ku nos ta tin pa ku siman pasá nos a logra repasá wak algun di e puntonan òf esnan tambe ku tabata den e parti ku nos ta tin sabati tambe ku nos por a analisá algun di e puntonan pasobra nan a bisa manera nos a kòrda for di promé bia nos a mustra importansia di ripitishon anto nos a kohe un ehèmpel di e e karné kual beibel ta yama nos kada un ku nos mester ta karnénan Anto ku e karné ora e kome algu, ora e e promé bia ku e ta haña un kuminda, kual Beibel ta konsiderá palabra komo nos kuminda, e pan, e ta gulié esaki, e ta kòwe, e ta gulié, pero despues e ta bolbe mand'é ariba bèk. Keda kibr'é na pidanan mas, mas, mas chikitu, anto ora e por saka e nutrishonnan, e ta sigui mand'é di otro banda di stómago. E ta mustra nos e mesun kos ku nos tin ku hasi, den e kaso aki, nos komo instrumento Dios a permití nos por a kompartí informashon ku kada un di e personanan òf esnan ku a wak despues via YouTube tambe. Despues ora bo risibí esaki, abo awor tin ku hasi meskos ku e karné, kue bèk, manda bèk tur e informashon ariba, anto abo bai kibr'é na formanan pa e por papia, e por bisa bo mes algu personal, pa e bira bo informashon, pa e bira bo bèrdat. I no pa e bira manera ku bo ta bisa, An no, e bròder ya a bisa Tal i tal kos. E bròder ei a bisa ku ora bo tin tal, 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 bo tin ku hasi tal. No, e hende mester yega na praktiká e kos. E mes tin ku yega pasobra a lo largo nos no por, bo no por dependé riba ami pasobra mi mes ta dependiente di Dios. Enton nos kada un mester yega na por ta dependiendo di Dios den palabra i akshon. Oke? Mi ta kere pa nos kuminsá mesora, nos ta keda na e parti aki, mi ta kere Ricardo ta bai ku esun parti aki promé. Yes, si, sigur, sigur. Si, siman pasá netamente nos a, nos bisa nos a keda na e punto aki. Nos a disa hasi un repaso chikitu riba dje pa nos por bai ta kontinuando. Kual nos a papia di mi tin ku pordoná Maske e hende no ke kambia òf no a kambia ainda? Esei ta e pregunta ku nos a bisa nos a keda kuné pendiente pa nos lo a analisá òf nos a. Ban bisa nos a tocha kaba si, pero dis pa nos pasa un repaso. Of mi kier hasi pregunta tog general, prome nos bai den dje. Kòrtiku kisas un, dos persona. Ke men, e pregunta ta, mi tin ku pordoná maske e hende no ke kambia òf no a kambia? Ki nos ta pensa di e pregunta aki? Riba tur loke nos a bin ta studiando, analisando, por ta un òf dos persona loke yuda nos ku e parti aki. Bon nochi, bon tardi. Bon nochi. Ami ta pensa ku si, pasobra si mi pordoná mi ta pordoná pa mi mes. Ok, thank you. Tin un punto mas? Ya nos ruman ta bisa si mi pordoná mi ta pordoná pa mi mes. Tremendo. Tin un persona mas? E pregunta ta. Algo corti, algo chiquito, brother. Seguro. Um, loke ku um, eigenlijk sowieso nos a bai ta studia anto um, ku pa ami ta algo ku mi ta mirele asina tambe si um, pasobra ta asina Dios ta bisa mi tambe di ku den su palabra ku um, na momento ku mi no pordoná anto kon ami por bai i pidi Dios si pordon. Dus met andere woorden, um, mi tin ku pordoná sí, maske kiko e persona hasi mi, mi ta papia el makkelijk tambe wak sí, pero mi tin ku pordoná, tin nan nos tin ku yega, mi tin ku pordoná, mi mester por pordoná mi medemens, antobra um, di e manera ei um, e ta e ta traha na pa ami tambe su banda di ku mi ta wòrdu saná pasobra rabia i tur eseinan, si nos wanta tur eseinan aden tambe ta hasi nos malu. Ke men di um, den tur um, rango di nos bida pordoná ta hopi importante. Nos tin ku pordoná. Ok, masha masha danki. Sí, korektamente. Si nos keda rekordá, atrobe e basis ku nos a ku'e ta hopi importante, kual si nos keda kòrda, pordon ta tin e dos lettergreepnan, e abilidat di duna. Kual netamente nos ta wak, si nos a bin durante e simannan ta wak, netamente ta e karga, ta e rabia, ta e tristesa, e situashon, A nos bisa tur e heridanan ku el a produsí, tur nos mes yega na entregá na Hesus. Tur di mes sabat nos a analisá un parti, mi no ta bai hopi den dje, so nos ta wak ku despues nos ta bolbe ripitié riba djamars. Dikon? Paso por ta ta tin algun ruman ku no tabata tei sabat huntu ku nos, anto pero si nos a kòrda nos wak e parti ku netamente no ta loke ta drenta ta kontaminá, sino loke ta sali. Anto cual nos a wak, nan nos bisa tur loke sosode rondó di nos, netamente nos tin cu yega na mira si ami ta produciendo un fruta malo o si mi ta produciendo un actitud, un caracter, un accion robes, e ta mustrando mi netamente mi ami tin algo di duna, cual ta pordona. Cual si nos keda cora den Oude Testament, den tempo di e santuario literal cu tabata riba tera, pa por a ricibi pordon mester lo mata un lamchi. Anto netamente esey nos a enfoca un rato, Sabat, dice den parti cortico cu e ta mustra beori, apesar cu te otra faya, si netamente su accion ainda ta produciendo un sintimento, un accion, un caracter negativo riba mi, netamente ami tin raisnan cu mi tin cu bay confesa. So ta un mentira ma kere un caminda cu ta pone bes tras bes mi ripiti esei. Anto mi kere dis cu un versiculo, nos ta bay lese mas den despues pero dis pa nos pone aki nan un rato. Dicon mi ta dis menciona e versiculo aki? Generalmente, cual ta un berdad, nan nos bisa e parti pordon ta tanto un restauracion pa nos personalmente, pero Aki nan ta bisa nos un palabra hopi importante. Enton mi ke dis les'é, to deseo pa mi splika algu. Proverbionan diesshete, versíkulo bintidos. Proverbionan diesshete, versíkulo bintidos. Ok, e ta bisa nos aki nan, Un kurason kontentu ta un bon remedi, ma un spiritu abatí ta seka wesu. Ok? Anto, ban bisa un hende skucha e versíkulo aki, e ta bisa, sí, e versíkulo ta papia na mi, ke si mi kurason ta kontentu, ta un bon remedi, pero si mi spiritu ta abatí, ta seka wesu. Pero ora nos wak e versíkulo aki den konteksto di mi próhimo, netamente kada un di nos por a eksperensiá kisas di un òf otro forma, ora bo ta kontentu, bo trato pa ku e otro persona ta diferente for di ora ku bo ta rabiá, disgustá, ku den depreshon òf den angustia, bo trato ta bai ta diferente. Anto ke ta mustra mi nan ora den konteksto di pordon, Tantu, manera nos a bisa, ami ta bai wòrdu benefisiá, pen tantu mi salú físiko, mental i emoshonal, pero tambe e otronan rondó di mi ta bai wòrdu benefisiá. Ke así dis pa nos por tene na kuenta. Oke, tori siman pasá nos ta bai bolbe bin bèk riba dje. Pero dis pa nos por kuminsá proses'é. So si e emoshon, e akshon, e situashon ta produsiendo frutanan negativo, e frutanan no ta bai afektá solamente mi relashon, nos ku den konteksto pa ku e abusador, pero kada hende ku ta inosente tambe ta bai sufri pa akshon di otro. Oke, enton den e konteksto bo ta mira e ora ei, Cual e parti mi tin cu pordona maske hende no ke cambia of no a cambia. Anto ina nos a wak siman pasa, Proverbionan 28 versiculo 13. Cual ta bisa nos, Esun cu sconde su picanan lo no prospera, ma esun cu confesa y laga nan lo haña misericordia. Anto ta mustra nos na e hende a skonde su pikánan i no kier a konfesá i laga nan, ta nifiká ku nos no tin ku pordoná e persona? Esei ta e pregunta ku awor hasi. Pero awor ora nos kohe den konteksto di nos personal, pa nos kada un e ta mustra nos si mi ta skonde Mi pikánan, kual ta netamente e akshon di no ke duna, no ke entregá, ke ta mustra mi no ta bai tin prosperidat. Ku enta manera e hende ta kai den un brek, tur kos ta manera wanta. Anto p'esei e konseho ta, laga, konfesá i komo resultado miserikòrdia. Entonces nos wak den Lukas 23, 34, Hesus a bisa, Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. I nan a tira lòt i a parti su pañanan entre nan. Anto ora nos wak akinan, kiko nos ta mira? Hesus, kòrda bon, esun ku sa tur kos, esun ku ta lesa mente, esun ku ta lesa pensamentu, netamente esun ku sa e sa 100% ku e persona no a kambia òf no ke kambia. E sa tur eseinan. E ta esun ku por lesa mente, pensamentu. Anto, apesar di esei, kiko el a pidi Tata? Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. E ta mustra nos si nan a tira su lòt i a parti su pañanan entre nan. Oke, ban e siguiente. Pero nos mira komo kontesta ki nos mira, Hesus a pidi Tata pa pordoná nan, ounke na e momentu ei nan no tabata komprondé nan akshon. Enton nan nos bai oki ki ehèmpel nos esaki ta pa nos, ki ehèmpel nos por siña for di e punto aki. Oke, laga nos bai un parábola. Mi sa si bo ta lesa pa nos, Mateo. Yes, laga nos lesa. E ta bisa, P'esei e Reino di shelu por wòrdu kompará ku un rei ku kier a regla kuenta ku su esklabonan. Oke, nos ta lesando for di Mateo 18, versíkulo 28, sorry, 25 te ku 35. Dus Mateo 18, 25 te ku 35. E ta sigui bisa na versíkulo 24, I ora ku el a kuminsá regla kuenta, a wòrdu tresí serka dje un esklabo ku tabata debe 10,000 talento. Ma komo ku e no tabatin moda di moda pa paga, su señor a duna òrdu pa bend'é, huntu ku su esposa, su yunan i tur loke ku e tabatin pa paga su debe. P'esei e esklabo a tira su kurpa bou su dilanti ku su kara te na suela i a bisa, Tene pasenshi ku mi, i lo mi paga bo tur kos. I e señor di esklabo ei a sinti kompashon i a lag'é bai, i a pordon'é e debe. Ma e esklabo ei a sali bai i haña un di su kompañeronan esklabo ku tabata deb'é shen denario, i el a gar'é i a kuminsá chok'é bisando, Paga loke bo debe. Anto su kompañero esklabo a tira su kurpa abou i a kuminsá rog'é bisando, Tene pasenshi ku mi i lo mi paga bo. Sinembargo e no tabata kier, ma el a bai i a tir'é den prizòn, te ora ku e lo a paga e debe. Awor ora ku su kompañeronan esklabo a mira loke a pasa, nan a keda masha tristu, i nan a bin i a konta nan señor tur loke a pasa. E ora ei su señor a manda yam'é i a bis'é, Abo esklabo malbado, mi a pordoná bo tur e debe ei pasobra bo a rogá mi. Abo tambe no mester a tene miserikòrdia di bo kompañero esklabo, meskos ku ami a tene miserikòrdia di bo? I su señor, yen di rabia, a entreg'é n'e burdugunan te ora ku e lo a paga tur loke e tabata bende. Tur loke tabata debé. Asina tambe mi Tata Selestial lo hasi ku boso si kada un di boso no pordoná su ruman di henter su kurason. Yes. Ok, to ora nos wak netamente kinan por un historia kisas ku nos ta lesa hopi, ku nos sigui pasa riba dje hopi. No tin un ku nos sigui pasa riba dje hopi. E pregunta ta, netamente, kiko, ki les esaki por siña nos en cuanto, nan nos bisa riba e pregunta, mi tin ku pordoná maske e hende no ke kambia òf no a kambia? Ki les esaki por siña nos? Anto, ora nos wak kinan netamente den e, den wak ku nos a pone, ok. Ora nos wak kinan netamente den e historia aki, den e parti final akinan, si nos wak na 32 e ta mustra nos kual, nan nos bisa e Señor a pordoná su esklabo tur loke tabata deb'é, pasobra el a rog'é, el a implorá na dje, Pordoná mi. Anto el a pordon'é. Anto ora el a haña unu, nan nos bisa, ku tabata su kompañero, ku tabata den mesun situashon pa ku loke e tabata ta, ke ta mustra nos e no tabata kier. E no kier a hasi esei. Anto ora nos wak na final e ta mustra nos ku kiko nos ta mira? Primeramente e esklabo malbado, òf e ta yam'é malbado, bis'é, Bo la wòrdu pordoná tur debe pasobra bo a roga mi. Anto ke ta mustra ori? Abo tambe no mester a tene miserikòrdia di bo kompañero esklabo, meskos ku ami a tene miserikòrdia di bo? I aki nos mira nan ku meskos ku Dios a ehersé miserikòrdia pa ku nos pekador, e ta mustra nos awor mester ekstendé nos miserikòrdia na nos ko-kompañeronan. Anto bo sa Chofi nèt awor a kòrda mi di un versíkulo kual ta mustra bo netamente ku Tanten ku nos tabata pekadó ainda, Kristu a muri pa nos. Kimen, kiko Beibel ta mustra bina? Netamente, atrobe Dios a ekstendé su man di yudansa promé ku kada un di nos a yega na, nan nos bisa, rekonosé, arepentí, haña e gana i e skoho pa hasi un kambio. Anto e ta mustra nos awor, meskos ku e hasi pa ku nos, awor nos tin ku bai hasié pa ku otro. Kian pa nos mira e importancia di nos proceso segun nos ta bay sigui avansando. Sí, anto akinan tambe bo ta mira ku e riba e pregunta ku bo tin ku pordoná mas ke hende no ke kambia òf no a kambia. Anto bo ta mira akinanan ku e e persona den e kas aki, e esklabo, e ta mustra bo ku e komo persona eigentlik su tarea ta pa kuné, ke men sin konta un ratu ku esun, pasobra si bo wak esun haña un pordon Sin ki realidat kela ora bo wak el a el a kambia berdaderamente. Awor, natural pa ku Dios, nan bisa Dios sa tur kos, dus Dios ta mira e kurason di nos, e sa ken a arepentí berdaderamente, ken no. Ok? Awor, den e kaso aki ta djis mustra nos atrobe ku bo tin un kaso kon un hende haña miserikòrdia Ekivalente, el a wòrdu pordoná pa loke el a hasi sin ku berdaderamente el a repentí. Pasobra si el a repentí berdaderamente, ora nan hasi meskos kuné, e tambe lo a pordoná nan bèk. Anto ki bo ta mira? E persona ei ora ku a toka na dje, e tabata wak ku den mi kaso mi mester di pordon, na mi un second chance, pero ora ku nan hasi algu malu pa kuné, E ta wak ku e hende si meresé morto. Anto den kaso aki kual el a tira, el a wòrdu tirá den prizon. Anto si bo wak un ratu, nos kada un hopi bia den nos sirkunstansianan Nos ta pidi Dios. Ami ñamo mi ta con rato anochi. Tur anochi, mayoria di nos ta bisa nos Tata porná nos nos pikánan, porná lokual nos hasi ta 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 ta, etcetera. Pero, sin ku nos para ketu, nos a pidi Dios. Por ta e kos ku nos a pidi Dios pordon p'e ku nos a hasi, òf nos a roga pidi Dios yudansa, e dia anterior nos a kabi pidi Dios e mesun kos kaba, pa Dios pordoná. Anto nos sí ta expect Dios tene misericordia, Dios pordoná nos. Pero awor e hende ku hasi nos un equis daño, nos sí ta haña ku no, e hende ei sí su daño ta muchu grave, anto ke no meresé pordon. Pero siendo ku nos tin por ta aña den aña afó ta pidiendo Dios pordon p'e mesun pikánan, I ketu bai nos sí ta verwagt ku Dios sí tin ku pordoná nos. Anto riba wak hopi di nos, nos kaso ta mesun kos ku e parábola aki ku ta wòrdu presentá, kual nos awor t'e kompañero esklabo ku a tira su kurpa abou, sklama, roga pa miserikòrdia, pasenshi. I nos a wòrdu pordoná, pero ora un otro ku a hasi nos un daño tambe, pasobra ora nos kòrda bon, ta un daño nos ta hasi na e otro ku nos ta pidi pordon, ta un daño nos ta hasiendo na Dios ora ku nos no ke hasi loke Dios bisa, un daño nos ta hasiendo na Dios ora nos no ke pordoná un otro. Anto ki bo ta mira? Mesun kos ku e kompañero esklabo ei, nos tambe ta bezig ta poniendo den akshon un karakterístika ku no ta konforme karakterístika di Dios. Anto yori, ki bo ta mira atrobe? Nos tin ku kuminsá wak nos mes den spil. Anto e problema hopi bia ta dikon nos no ta mirando nos realidat, pasobra nos ta bezig ta ketu bai ta wak e otro, e abusador, esun ku hasi nos e daño, esun ku hasi tal, esun ku a hòrta. En bes di nos pone un spil dilanti nos, anto manera Dos Korintionan 13, versíkulo 5 ta bisa, Saminá boso mes, wak si berdaderamente boso ta den fe. Ok? Pa nos por sigui, e ora ei ta keda un parti hopi importante, mi ta kere segun ku nos ta bin ta papia último promé ku nos kana yega na e e otro preguntanan ku tambe ta tin. Ta e parti di proseso, ok? Si nos ta kòrda e último tres pa kuater bianan ku nos a papia diferente bia, diferente hende a menshoná tambe ku nan ta den e proseso pa pordoná, ok? Anto e pregunta, nan a bisa ta hopi importante pregunta aki, e pregunta ku nos tin ta, kiko ta nifiká ta den e proseso pa pordoná? Awor, promé ku hende kontestá mi, promé ku hende kontestá, òf nan nan wak, ken ken por yuda nos tòg ku. Laga nos wak ken por yuda nos promé. Sí, laga nos wak. Kiko nos ta komprendé bou di proseso pa pordoná? Hopi bia nos ta bisa, nos mes por atendé, nos por wak bèk den e grabashonnan kaminda mas ku un persona menshoná ku nan ta den e proseso pa pordoná. Kiko esaki ta nifiká? Tin un boluntario. Ora bon, e e kontesta mester ta lokual ku abo komo persona ta ta mira òf te ku awor aki lokual ku bo ta mira ku esaki ta e proseso, ami ta den e proseso aki, por ehèmpel. Bon, di mi papia pa mi mes, mi ta mi ta pensa liberashon, sanashon. Oke, ke mei di ruman ta wak yori E proseso ta netamente ora ruman ta den e proseso pa wòrdu saná anto pa despues wòrdu liberá. Sí, Ok. Awor por ta, mi ta djis ku e definishon un rato, anto despues por ta mi ta hasi un pregunta riba lokual ku e ruman a menshoná. Si nos wak un proseso ku ta nifiká E medio pa alkansá un fin ku un hende ta deseá. Den kaso di pordon t'e medio pa yega na wòrdu saná i haña libertat. Ki mester ta kasi manera e ruman a menshoná. Awor, e pregunta ta wèri, si e ruman a menshoná e parti tambe di pa bo por yega na sanashon i liberashon. Awor, e pregunta ta, Kua t'e medio aki? Kua t'e medio ku komo persona òf personanan nos ta kategorisando ku nos ta kanando atraves di e medio ei pa nos por kana yega na e, na mi yama, e fin ku nos ta deseá, kaminda ku nos por wòrdu Kaminda nos por bisa ku nos ta saná i nos ta liber. Kua ta e e medio aki ku nos ta identifiká ku nos ta aplikando awe? Kual nos ta menshoná ku nos ta den e proseso. Mi por a bisa algu? Sigur, sigur. Sigur. E proseso, ami ta bisa e proseso si un hende no ta pordoná, e no ta bezig ta laga e spiritu di Dios ta dirigié. Pasobra ta Dios so por duna nos e abilidat pa pordoná. So di nos mes nos no ta pordoná. Anto, si bo ta den proseso ta nifiká ku Dios no a kaba di traha ku e kurason e ainda tin un tiki di bo den dje. Anto e pregunta di dos ta ta kua mi ruman a puntra? Si no, e e pregunta ta e medio, paso si nos wak ta bisa un proceso ta e medio pa bo por alcansa algo. Dus e pa bo por Anto yega e na ri e locual cu bo ta si, desea. si, Anto. anto si e Spiritu Santu no ta den mi kurason, mi no ta ni komprondé kiko ta pordon. Pasobra e hendenan ku no ta pordoná, pasobra nan no konosé Dios. Pasobra pordoná, amor ta bini di Dios so. Anto pordon ta e e esei ta Dios so, ta e abilidat di ta Dios so por duna nos e. Ta p'esei Awor e kon medio ta e Spiritu Santu. Awor kon ruman lo splika un hende ku ta bisa ku mi ta Mi ta bezig ku Dios, mi ta bezig ku Spiritu Santu den e proseso pa mi por kana yega na e sanashon, pa mi por yega na libertat. Ma lo bisa ora ei, dor ku ainda e no alkansa ora ei ku ta nifiká ora ku e no ta keriendo òf e no ta dependiendo riba e Spiritu di Dios? Tur e mane awor ei mi ruman a kue e parti di e esun ku a haña pordon, anto e no a pordoná. E no tin misericordia. Anto nos mester laga misericordia crusa cu gracia. Anto si nos nos curason no ta habrí pa tin misericordia, pasobra misericordia sí Dios a implant'é den nos. Dios a bisa, Mi ta buta mi leinan den nan kurason, ke men un hende, niun hende no tin mester di un hende bin bisa nan, ke men ta algu ku bo tin. Anto einanan, sea bo ta sera bo kurason, bo mes ta ser'é, òf bo ta habié. Pasobra e ta algu ku Dios a pone den nos tur. Anto nos sa ora ku nos ta bisa, Mi no ta pordoná e hende akí, mi ta beza sera mi kurason. Pero tin hende ku bo mester ègt mustra nan. Pasobra mi ke puntra, no? E maner ku a wòrdu pordoná pa Hesus ei, ora ku el a pidi miserikòrdia, el a haña pordon. Ta lubidá el a lubidá? Ta kiko a pas'é? Ta kabe la kabi aña. Ta ta den fresco asina aki el a kana hasi malu ku su ku su proimo. Awor ta unda e e e e misericordia ku e e amor pa otro ta einanan. E ta algu di dje mes. Ta e mes ta disidí no, mi no ta laga Dios goberná mi bida. E ta kòrda bo nos ta nase ku e e e peka e bida pekaminoso. Anto tur hende sa esei bon bon, pero ora bo bai papia ku nan, sea nan ta asept'é òf nan no ta asept'é. Anto tin hende ta tuma tempu ku bo mester splika, pero tin hende ta komprondé un be. Anto enanan e parti di pordon ta bin. Si mi no pordoná, mi tin pas. Ora mi pordoná, mi ta na pas ku Dios ku pas ku hende, maske ke hende no pordoná mi. Amen. Danki mi ruman. Um, ta tin un, un man awor ei. Kon? Ta ke. Nela su man tabata ariba. Fibra. Si mi man ta ta isa pero m'a laga Aisha kai papia pasobra um, mi mi a mira e pregunta na un otro manera. Pasobra ami a bai pensa Um, e proceso, e proceso, si ami ponele pa mi mes, ami a pensa ku un proceso ta kuminsá, ku ami bisa anto ku mi ta den un proceso, e proceso ta kuminsá kaminda ku um, mi eigenlijk mi tin stapnan di bai dal, pero hopi bia nos no ta pensa esei, nos no ni tin bia nos no ni sabi e. Awor mi no ta dal e stapnan riba mi mes tampoko, ta manera Ais ta bira bisa, e trabou ei ami no por, e ta Spiritu Santu por hasiel den mi. Pasobra bèrdat pordon no ta bin di hende, pordon ta bin di Dios. Pero ora mi mira, mi bisa proces, mi tin un proceso, anto mi ta bay pensa, ok, un hende haci mi algu, e ta keda tambe un escoho cu mi ta permiti e Spiritu Santo haci e e obra den mi pa ami por bay pordona, pero mi ta kere ku tin stapnan ku bo tin ku dal pa bo por pordona pasobra ya mi ta kere manera ami a komprondé anto pero na e otro banda atrobe mi ta bisa Hesus no ta no ta bai tuma tempu pa pordona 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 Dios ta tuma tempu pa pordona nos na momento hopi biaha na momento ku nos pidi Dios pordona nos basta ku no nos ta pidi Dios ku un kurason sinsero e ta pordo e ta pordona nos mesora. Dus ami a mir'el den ya. Mi sa kon pa splika pero na varios den varios cosa m'a butele mi no sa Yes. Di, di, se m'a comprende di proceso anto laat mi bisa asina. Si dis prome nos bai na nos ruman Sineca por ta dis un add on net dikon nos ta hasi e pregunta so nos tin ku bai analisa diferente procesonan pa nos yega na esun berdadero p'esei e pregunta ta wòrdu hasi so Dor ku el a wòrdu, nan nos bisa menshoná algun bia ora nos tabata studia konhuntamente ku den un proseso di meskos nos ku a por ta ehèmpel simpel, di mes manera un a bisa, Beibel ta menshoná awe ta e dia di salbashon, Dios ke salba nos awor aki, ke men mi ke disponé esei komo basikamente Dios su angelo pa nos netamente ta pa hasié awe. Pero apesar ku Dios ke hasié awe, netamente tin un proseso. Anto, mi sa bèrdat ora nos skucha e palabra proseso, generalmente nos mente ta bai riba kos largu. Generalmente. Pero pa Dios, Dios ke hasié awe. Anto, den e konteksto ei, p'esei e pregunta wòrdu si, kiko ta e proseso pa kana yega na dje? Si nos ku un ehèmpel simpel awor, Nos a lesa Proverbionan 22. Mi dice refresque rápidamente. Eu ake. Para mi lie lie. Of ta Proverbio tjis. Eu ake 22. 17, 22. 17, 22, brother. 17, 22. Sí, eso no brother kuminsá kuné. No, eigenlijk mi ta buscando esun en display speaker back. Ah, ok, 28, bon, bon. 28 djes Ok. Ja, 28 djes tres ta mustra bo, netamente, esun ku konfesá i laga nan lo haña miserikòrdia. Si nos a kòrda, Dios sa esun ku skonde su pikánan lo no prosperá. Anto, den esei, nan nos bisa nan bo ta mira un proseso. Mi ta usa e palabra proseso rat. Kiko e proseso ta? Ene tin ku konfesá Hende tin ku hasi un eskoho di bandoná, anto e resultado ta miserikòrdia. Meskos e persona, si e ke risibí, na nos ehèmpel, pordon den Oude Tèstamènt, e ta tin ku bin ku un lamchi, pone su mannan riba e lamchi, konfesá su pikánan, mata e lamchi. Si nos wak e stapnan ei, ta loke nos ta yama òf generalmente ora yama komo un proseso. Lo di mes, ora e yega na konfesá kual ta nifiká el a pasa su pikánan simbólikamente riba e lamchi, e mata e lamchi, el a risibí pordon. Oké, di mes e saserdote a sigui ki otro prosesonan. Bien, dis, dis pa nos kuenta, den e konteksto e pregunta bira, ora nos papia di proseso di pordon, kiko esei ta nifiká? Ke a duna algun ehèmpel, pero pa nos por Yega kisas na splika kiko ta nifiká proseso di pordon. Sí, nos ruman Sineca, sorry pa laga ruman warda un tiki. Sí, sí. E e ta bon ku brother warda un tiki sí. Pasobra awor ki bo brother mi ta bay bisa di parti ku hende a pordoná ami. Anto e ta manda un tiki un historia por bisa mi ta papia wor ki di un un suseso ku a sosode ku ami loke ami a hasi p'e diesinku tempu mi ta tin diesinku aña ta tin un mucha hòmber. Ta tin mi ta un clash kuné, m'a hink'é ku un kuchú. El a pèrdè un pulmon. E tempu mi tata diesinku aña. Mi rumannan mas grandi, esei tata ta sirbi Dios, esei tata un adventista. M'a bai sera un siman. E ta un bisiña leu di mi, pero ta mucha hòmbernan masha masha por bisa peligroso. Pero e problema sta ku e kos a yega te einanan. Mi ruman hòmber a bai na kas dje famianan a bai papia ku nan, pasobra nan a bisa e kos no ta keda asina, so nan no ker a pordoná mi. Mi ruman hòmber a bai seka nan, mi ruman hòmber a bai papia ku nan. Papia ku nan, mi ruman hòmber ta, anto ami no tabata ta sa. Ma segun tempu ta bai, ku e tempu a pasa, mi ta mira e mama ta kumindá mi, mi ta mira e rumannan ta kumindá mi, tur ta bon ku mi. Te hasta e mucha hòmber ei ku mainka ku a pèrdè su un pulmon a pasa duna mi un lef, kon bo sa ku mi manera nada no a pasa. Esei ami a haña pordon. Anto ta ken ami ta ku ami no por pordoná kiko ku pasa? Esei ta mi ruman hòmber a hasié. Esei ta Dios a a obra den dje. Pasobra e tabata konosé su Dios, ami no ta konosé Dios, ni e famianan napoko no tabata konosé Dios. Esei nos ta papia di pordon ku a pordoná ami. Esei mi kier a bisa. Yes, danki. Anto pa nos, pa nos por sigui wak, mi ta bin bek un bes na, mi ta mira un man mas, mi ta bin bek un bes na e man. Si nos wak un rato, nos tin dos proseso, ok? Dus, nos ta mira ku e dos proseso ki bo wak proseso number uno, Ta e proseso ku ta segun Palabra di Dios. Oke, si ta proseso unu, anto bo tin proseso dos ku ta un proseso pa pordoná siñá pa mundu. Oke, entonces nos tin ku djis keda kòrda ora nos ta menshoná enkuanto di proseso, ora nos menshoná enkuanto di proseso ta netamente Nan mi bisa e stapnan ku un hende ta kana pa por alkansá e fin, e ideal, e lokual ke ta deseá. Enton den kuadro aki di di pordon i sanashon ta netamente pa hende por yega na wòrdu saná, e hende por por duna pordon, e hende por risibí pordon, etsetera, etsetera. Oke, dus e prosesonan aki ta lokual nos ta ban analisá. Oke, kaminda ku nos ta mira ku tin dos. Awor, Kada un di nos, hopi bia nos ta menshoná, na mi un ratu komo kristian, mi no ta ni wak esnan di mundu ratu, nos ta menshoná masha hopi bia, mi ta den e proseso, ok? Anto, na mi bisa un di e formanan ku nos ta wak ku nos ta den proseso ta dor ku nos ta hasiendo kiko? Nos ta hasiendo orashon. Ki mi hende ta wak dor ku mi ta hasiendo orashon pidiendo Dios, Tata yuda mi pa mi pordoná xx hende, yuda mi pa mi xx kos, e hende ta kategorisá esei, mi ta den e proseso. Anto natural, segun dia ta bai, e ta sigui hasi orashon, entranta, af nan bisa, entretanto bira un luna, dos luna, sinku luna ku e ta hasiendo orashon, pero ainda no a bin kambio, Ora bo papia kuné òf un hende papia kuné ta bisende, Ainda mi ta den e proseso, pasobra ainda no a alkansá e ideal. Anto netamente nos tin ku bai wak e ora ei kua ta e proseso segun Palabra di Dios ku ta hiba nos pa alkansá e fin i kua ta e proseso kisas ku por ta mi a bin ta praktiká pa años òf ku mi a tende di dje, ku nan a bisa mi di dje ku mi a bin ta hasi. Pero ku te ainda no ta bes ta duna mi e ideal ku mi ta deseá. Ok, awor, e pregunta, nan a bisa ku lo mi tin awor ke pa mi duna tin un ruman, ruman Chetty tambe ku tin su man isa, kua ta e proseso ku bo ta aplikando awe enkuanto pordon i sanashon? Kua ta e proseso, dus pa nos por wak e personal na nos mes, kua ta e proseso ku nos awe ta aplikando awe en kuanto pordon i sanashon? Kòrda bo, ora nos puntra e pregunta ta, e hende tin ku bai identifiká kua ta e stapnan ku mi ta bezig ta dal, kua ta e kosnan ku mi ta bezig ta hasiendo ku den mi mente mi ta pensando segun mi hasi ekis ekis kos, Mi ta bai alkansá e pordon i sanashon. Ok? Nos ruman Chetty, mi sa ku ta tin su man i sa. Sí, lokual ku mi ke bisa ta kòrtiku pasobra di lokual ku mi a tende, lokual ku bròder a papia, mi a yega na e konklushon ku mi ta pensa anto ku e proseso ta un proseso di arepentimentu, no? Asina mi ta pensa ora e momento ku bo ta bai papia ku Dios over di, ke meni papia abiertamente ku Dios over di e e suseso, anto ya, ya, anto pa ya pa Dios guia bo, mustra bo, no? Anto pa bo bai yega na sinti duele di ku lokual ku a pasa pa medio di Spiritu Santu, anto pa bo bai na e parti di pordon. Asina mi ta pensa. Ok, tremendo. Danki mi ruman. Tin tin mas pensamentu? Tin mas pensamentu riba e e pregunta? Tin un hende por ta ke kompartí e parti ei, kua ta e proseso ku nan ta bes ta aplikando awe enkuanto kualke eksperensia ku nan por tin, anto ku nan ta bes ta aplika xx kos ku e meta pa por alkansá pordon i sanashon. Ami ta ami ta bezig ta ku orashon pasobra ya e mi ta ni mira hendenan primeramente mi por ni mira nan pa mi por bisa nan algu of mi por papia ku nan wak si nan a pordoná dus mi ta usa orashon mas tantu. Ok, ok. Danki mi ruman ke nos a haña un ruman ku ta menshoná e parti ku e ta hasiendo orashon. Nos tin nos ruman Chetty ku a menshoná awor di por ehèmpel. Ok, no a bisa direct pero nan a bisa el a lokual ku el a purba ilustrá ta ku e hende mester yega na arepentimentu, na papia ku Dios, etsetera tambe. Dus kual ta e siti proseso ku hende mester ta kanando, un proseso di arepentimentu pa por yega na pordon i sanashon. Tin mas pensamentu? Tin mas pensamentu? Awe ta mane e nan ta poko keto we. Por ta dor next time su otro siman pa nos kuminsá trempan. Pasobra ora nos kuminsá lat e ruman ta bira poko down. Nan ta poko down awe. Pero okay, bon. Pa nos por sigui, pa nos por sigui, pa bo kana, mi ta kere nos ta ban, nos ta ban analisá un ratu promé e proseso di pordoná ku mundu ta siña. Ok, anto ora mi ta menshoná mundu, pero na mi bisa el a drenta den den kristianismo. Ok, dus kristianismo awe netamente a adaptá, a absorbá, a gara, a tene. Of bo bisa e proseso ku generalmente ta wòrdu apliká. Den mundu, korekto. Generalmente kristianismo tambe a aseptá esaki, aseptá diferente puntonan kual awe hopi di nos komo kristiannan ta bezig ta aplikando. Anto mi ke pa segun ku nos ta bai pasa den algun punto pa nos por pa nos por analisá krítiko, pero krítiko teniendo na kuenta komo e palabra komo nos norma, ok? Dus bo tin ku e informashonnan tur ku nos ta bai pasa den dje, bo tin ku ku e informashon ei pone palabra di Dios banda di dje. Wak ku lokual ta wòrdu siñá komo e proseso pa un hende por alkansá na liberashon si e ta harmonisá ku palabra di Dios den tur kos. Ke no ku un kos so, pero ku den tur kos ke ta harmonisá ku e Palabra di Dios. Anto natural si e no ta harmonisá, nos sa kaba ori ku Beibel ta bisa, Si nan no ta papia konforme e Palabra, pasobra nan no tin lus den dje. Isaías ocho, versíkulo 20. Oke, awor nos wak e parti aki, si nos wak un ratu, pa nos por kana yega na e parti ku Netamente proseso ku generalmente ta wòrdu siñá den mundu i tambe ku a drenta den e mundu kristian. Nos ta wak kinan djis esaki ta un punto pa nos por djis pensa un ratu riba dje, oke. E ta mustra ku sikólogonan ta, ami bisa kasi 5% di sikólogonan ta wòrdu kontá den e suisidionan ku tin. Bou di tur e e profesional e profesionalnan den e parti di cuido. Ok, entonces esaki ta informacion di nan a bisa nan a conta na 2018, nos ta entre tanto na 2024, nan a bisa cual e cifranan a bira pio despues di covid por ehempel of den temporada di covid e cos a bira mucho mas pio, ok. Ok, nèm nos ta wak un pregunta aki. Nos ta wak, nos ta kontestá e pregunta aki mas despues, ok? Pero nos ta not'el esei. Danki pa e pregunta den chat. Ok, dus, kiko nos ta mira? Di, nan bisa dikon e promé parti aki ta hopi importante. Mi ke pa nos djis pensa un ratu. Maginá bo. Beibel ta bisa, òf na mi kue rat, Hesus ta bisa bo, bini serka dje paso e por yuda bo ku tur bo problemanan. Awor, kon lo bo pensa òf kon lo bo haña ku si bo ta mira kualke un problema ta bashando Hesus abou? E no por deal kuné. Te ku Hesus mes ora bo yega serka dje ta tur deprimí, a lo largo e mes a kuminsá haña diferente ideanan, pensamentunan pa suisidá su mes. Komo persona, komo abo komo e víktima un ratu, kon lo bo mira Hesus yori? Lo bo mira Hesus komo un yudansa, unu ku por kompadesé ku bo, unu ku por yuda bo sali for di bo sirkunstansia? Kiko nos ta pensa? No. No, paso e e momento e mes mester yudansa. E mes mester yudansa. Amen. Ok, pero atrobe esaki la pa nos pa nos por sigui wak un ratu, esaki ta realidad di mayoria psicologonan, ok. Dus si nos wak akinan nos wak riba e parti ku esaki ta un pagina kaminda ku bo por haña un psicologo, e ta mustra bo dikon hopi psicologonan ta den tin e risiko grandi pa suicidio. Anto dikon e ta mustra? E ta bisa bo ku. Anto, anto, e ta bisa bo, anto kon nos por yuda Esnan ku mester yuda nos? Ke un pregunta e ta. Exactamente. Si nos wak e, e ta bisa, And how can we help those who help us? Des, ke ta mustra bo e hende mes ku bo ta bai serka dje, òf ku hopi bia ora nos tin problema ku nan ta bisa bo, no, bo tin ku bishita un sikólogo, e ta bisa bo, kon nos por yuda esun ku ta yuda nos? Ke ta mustra bo ku e hende ku bo ta bai serka dje, ku aparentemente tin e solushon pa por guia bo pa por pone bo, yuda bo bo kana, pa bo por logra vense bo depresion, bo problemanan etcetera, e ta bisa bo e hende ei ta den mesun problema ku bo. Anto ke ta mustra? E ta mustra tambe ku hopi di e hendenan aki si nos wak den Of na mi ku e punto promé ta bisa bo, e ta bisa bo ku e e kantidat ta bes ta oumentando masha hopi. Entonces e parti di e sikólogonan ta bisa bo ku e ratenan ta oumentando, pero e ta bisa bo tambe ku un di e faktornan ku ta kontribuí na, tende bon e parti aki, un di e faktornan, punto dos mi ta bes ta wak akinana, esun akinan, e ta bisa bo un di e faktornan ku ta kontribuí Hopi grandi pa ke suisidionan ta dor di e karga i e maneho di e karganan ku nan tin ku deal kuné di e diferente individuonan ku ta vulnerabel. Ke men ke ta mustra nan tin ku atendé ku diferente hendenan ku ta bin ku nan problema Anto nan no por deal ku tur e karganan aki. Awor si bo wak un ratu, eigenlijk bo ta bai ser ku un hende pa bo bis'el p'e siña bo kon pa bo deal ku karga, pero al mismo tempu e lokual ku e ke bai duna bo pa bo deal ku karga, e mes e e nan bisa dame un ratu e e metodo di dje no por yuda su mes ku tambe tin yen karga. Kimen eigenlijk dos hende mesun kos. Den men situashon, anto ke ta mustra bo? E ta mustra bo ta tur esakinan ta diferente challengenan, desafionan ku ta pasando rònt di diferente sikólogonan. Ok? Pa nos sigui, nos ta wak e ora ei, esaki ta djis algun, mi sa algun datanan ku ku nos ta wak. E ta mustra bo, por ehèmpel, ku mi ta kue djis e pida kinan, esaki ta di, e ta kue di diesnuebe nobenta i kuater, e ta bisa bo un den kuater sikólogonan a sinti e, nan a bisa e, mi ta usa e palabra deseo òf nan haña e e pensamentu, e sintimentu pa nan suisidá nan mes. Kòrda bon, Un den kuater. Esaki ta aña diesnuebe nobenta i kuater. E ta bisa bo tambe 61% a raportá ku tin tin depreshon. Ke men atrobe kòrda mi ta bisa bo esnan ku a raportá ku nan tin un historia di depreshon klínika òf klíniko. Ok, ke men ke ta mustra bo kisas tin esnan ku no a raportá. E ta bisa bo tambe 29% ta tin e idea òf e historia kaminda nan ta tin e idea, e pensamentunan enkuanto pa nan suisidá nan mes. Anto kual e ta sigui despues 4% ta esnan ku a purba mata nan kurpa. Ok, anto e ta mustra bo e. E sifranan aki ku tempunan a sigui subi. Ok, e ta bai na, akinan ta bai na 2002, kaminda ku e e e parti 62%, mi no ta bai lesa tur na mi wak, mi ta mi ta bula bai esun te akinanan, ok. Pero pa nos por mira ku e informenan ta mustrando nos ku poko poko e pensamentunan, e e hende ku mester ku nan bisa ta wòrdu yamá ku ta netamente nan por yuda esnan, e víktimanan, netamente nan tin e mesun problema ku e víktimanan. Enton nos ta wak esun último aki, kaminda ta bisa di 2003 pa 2018, 4173 suisidio ku ta tin den e e parti den e área. Entonces esaki atrobe nan bisa ta na Estados Unidos. Ok, dus nos no ni kue den e e sifranan mundial. Ok, djis pa nos por pa nos por para ketu rato. Awor mi ta mira un man aki nan mi laga nos tende djis of tin dos man por ta asina por ser kòrtiku pa nos por djis tende e dos mannan aki vi mira vi por habri Um, sí, bon nochi, mi lo tene kòrtiku. Um, e motibu ku e koi ta pasa nan, e koi por tin te maka pasobra nan no a komprondé e plan di salbashon di Señor, dus ku nan ta hasi algu pero ku komo un verkeerde concept, anto ku ta bisei tambe den nan eigen leven e no ta un sukses. Yes, e ta un pregunta of bo ta geef aan esei? Um, asina ami ta pensa, dus Ah, het oké, is bon. echt meer een vraag van of dat klopt. Dus ku e koi ta un por ta un di redennan ku e koi ta pasa nan. Yes, yes. Sí, na, na mi bisa pa, pa mi, pa mi por djis remarká riba e, e lokual ku a wòrdu bisá, si nos wak e parti ku nos a, nos a kue, na mi djis bai na dje un ratu, kaminda ku nos a menshoná proseso, Ora ku nos ta mira ku tin dos tipo di proseso, unu ku ta genuino, kual ta esun segun boluntat di Dios. Anto kual ta netamente manera Ruma a bisa ku e sikólogonan nan a bisa, ku ora bo nos no ta bisa ku ta tur, so natural tin tin ku mi ta har vanuit ku por ta ta hasiel korektamente segun e palabra, pero ku mayoria di nan E proseso ku nan ta bezig ta apliká ta unu kisas ta paresido, tin kosnan ku ta komparativo ku esun di Dios, pero ku manera Proverbio 14 12, no, 12 14 ta bisa ku tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, 14 12, no, 14 12 ta bisa tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, pero su final ta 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 morto. Ke men, den e lokualnan ku nan a siña, den lokual ku nan a pone den apri den práktika, lokual nan a kore stasje den dje, tabata parse di ta bon, korekto, komo yudansa, pero ora nan a yega na realidatnan, Tantu den nan bida komo bida di otronan, nan a mira ku e no ta dunando resultado. Pero nan no tin otro forma, pasobra te si a wòrdu siñá te si ta e mihó konsepto ku tin te ku awor. Kende bo ta wak e ora ei, e ta manera den Dos Korintionan kapítulo shete. Versíkulo dies ku ta papia di dos tipo di arepentimentu. Kual ta yama e dos tipo di tristesa? Ken ku bo ta mira atrobe, semper tin un falsu, òf nan bisa tin diferente falsunan, pero ku tur ta kai komo un falsu i esun berdadero. Anto netamente nos tin ku yega na ta karando na esun berdadero. Ke nos tin ruman Aishel tambe ku. Dis prome nos bai na ruman Aishel. Anto bo sa un pida net ora bo a bai bek awor. Ki nos nos tur keda kòrda, Beibel ta bisa nos, E bèrdat lo hasi nos liber. Ke netamente e proseso ku ta konforme e Palabra di Dios, loke ta bai produsí den ser humano ta netamente libertat. Anto tur proseso, nan nos ta bisa ku no ta den harmonia konforme e Palabra di Dios, ta bai hasi hende preso. Anto dikon mi ta kohe e dos definishonnan ei? Nan a bisa segun netamente ta importante paso hopi bia komo cristian chofi y nos rumannan via zoom tambe nos rumannan via youtube hopi bia ora nos tende e konsepto cristian nos ta pensa outomaticamente e ta bon. Anto p'esei mi a kohe e aplikashon Netamente e trato di e mente conforme e palabra y e trato di e mente no conforme e palabra. E dos ei nos tin cu para ketu riba dje. Si? Si. Nos ruman Aisha? Ami tin un pregunta, ma e e e psicólogonan, no? Nan ta drenta cu e mente cu un problema, p'esei nan a bira un psicólogo? Òf nan ta hendenan ku ta skucha anto nan mente ta turba? Mi no a comprende e pregunta ku ruman kimen ku nan ta drenta, No, ruman ke. loke ruman Mi ta Aisha bira sikólogo, mi ta bira sikólogo pasobra mi algo yegi pasa mi, anto mi ta disidí mi ta bira un sikólogo ku a mi por yuda. A mi por yuda otronan, korekto. Esei souiso bo Sí. tin diferente hende tin e e mentalidat. Dus dor ku nan mes a haña un eksperensia den pasado no bon, anto nan desea e ora ei pa yuda e otronan ku kisas ku a pasa den mesun òf Of e ta wak ku dor ku el a pasa, e ke men si lo tin otro hende na manera dje ku lo bai pasa den mesun kos, anto no tin yudansa pa nan. Anto e ta bai ku e bon intenshon ta bisa, E ta bai prepará su mes pa Ami e ke por. prepará mi mes pa mi tambe por yuda e otronan ku tambe a pasa of ku lo a pasa den mesun situashon komparabel ku mi. Awor, no ta tur ta asina, pero bo tin hopi ku a skohe pa nan pa nan por bira sikólogo a base di esei. Dor netamente Pero di dor. Eri, Eri e ta vulnerabel sin kuminsá. Pasobra manera mi ruman ta bisa el a pasa den e proseso, bo ta mira fi den bo stage ku bo por si òf no, anto Eri bo a drenta vulnerabel. No ta p'esei ya ami sa un hende ta bai sikólogo, Dios yuda nos tur pa nos no bai, pero nos sikólogo Si bo si nos ku konosé Hesus sa ku ta Hesus ta nos sikólogo un tin riba dje. Amen, esei mi ke bisa. Mi ke mi a disi un pida chikitu sin ku nos para ketu hopi bia komo nan nos bisa mi ta bai usa e palabra aki nan komo kristiannan sin ku nos para ketu di un òf otro forma nos tur ta hasi e tarea di sikólogonan sin ku nos para ketu kisas nos no ta hasi e enfoká pero sin fuera un hende aserká bo ku un problema Eigenlijk den bo proceso di yuda e persona bo ta actuando como un psicologo cual ta netamente yudando e persona pa soluciona su problema. Anto den e Ji, nan nan bisa, por taba bisa, nan bisa Dios a yama nos pa nos ta psicologonan. Ke men nan nan bisa e ta afirmatief, ke men esei nos ta, ke men kada un cristian ta un psicologo nos ta. Anto netamente nos tin e gran Sikólogo ku ta Kristu Hesus, anto kual ta bisa, Mi ta manda bosnan komo un yudansa. Anto kiko ta e problema di hende? E problema ta den e mente. Ke un sikólogo lo por wak su trabou ta pa yuda e hende ku su problema mental. Nos awe tin mesun problema, nos tin mesun kos un Amen. Un ruman a kabi menshoná awor ei, e no por, e no por bai hendenan niun, e no por, e no por topa nan mas, nan no tei mas ke por bai bisa nan pordon òf e nan tei. Ke men, ki bo ta mira maske nan no tei, den su mente si hende tei. Ke men, kiko mester? Nos kada un di ku mira ku e yudansa ta pa un tratamentu pa ku e mente humano. Anto kual Dios ke usa nos kada un pa nos por ta yudando otronan. Si dice un Amen. So mi add on riba e pregunta tòg di Aishel, kiko ta e problema? So segun nos ta bai analisá nos ta mira, nos ta keda kòrda ora e persona òf e ser humano yega netamente na e sikólogo, si nos para ketu ke ta bai hasi konta su problemanan, kual ta sinónimo ke ta bai tira su karga riba un otro. Anto atrobe p'esei ta importante den e punto ei, ki ta e problema? Unu, e sikólogo ta retené tur e karganan p'e. P'esei nos a lesa un di e stadístikanan ta bisa nos ku nan no sa kon manehá ku e karganan. Anto komo e karganan ta kuminsá bira hopi, ku ora bo no ta un pashènt, diariamente tin pashèntnan nobo, kada un ku nan problema, kada un ku nan situashon, kada un ku nan realidat, kual tur ta karganan. Anto si e sikólogo no pasa e karganan over, manera nos a mira anteriormente kual e úniko Ser humano ku a bira humano ku por karga kada un di e karganan aki ta nos Señor Cristo Jesus. Si e no pasa e karganan over, anto e ta konta pa nos kada unu tambe. Kada problema, kada realidat ku e persona trese pa nos, sea ta bo bisiña, ta bo famia, ta bo amigu òf ta bo enemigu mes, kada realidat ku e trese pa bo, si bo tene pa bo, e ta bai bira un karga. P'esei bo tin ku ku e karga ei, kual ta tur e pensamentunan, tur e realidatnan, entreg'é na esun ku por karg'é. Anto esei, den e proseso hopi bia, e sikólogo generalmente no ta wòrdu eduká den dje. E no ta wòrdu eduká ku e tin ku pas'é over. Anto einan ta bira un di e problemanan, ku ora bon kada un di e karganan ta keda oumentá, e ta kai den desesperashon, e no ta mira salida, e no por yuda, diferente, nan nos bisa, diferente pensamentunan ta bini di tur e diferente hendenan ku el a yuda. Anto e kontesta final ta, Mihó mi kita mi bida. No tin speransa den e mundu aki. Anto ori pensamentu suisidio ta kuminsá bini den su mente. Anto ku realidat ta ku hopi nan nos bisa sea ta ku bo bira adikto na medikamentu, kual ta pa por dil ku e depreshon, e strès, e angustia ku ta bini ariba òf otronan ta yega na e ekstremo máksimo, mihó nos kita nos bida numa. Bida ki no ta bale la pena. Anto dis pa nos sumi realidat. Anto hopi bia chofi bo sa, komo kristiannan nos tambe tin e mesun problema. Nan nos bisa psicólogonan moderno, sin cu nos para ketu. Pasobra e ruman ta bin conta bo su problema, ate abo awor ta mesun di stress, mesun angustia cu e ruman, bai e mesun miedu cu e ruman ta tin, pero sin cu pasa dor cu bo no deal. Of bo forma e mesun rabia cu e ruman tin riba e otro ruman. Pasobra bo no deal cu e informacion corectamente. Mescos cu e psicólogo. Exactamente. Den e punto chikito di disco nos por para ke riba cheta. Anto un un mi ta kere un banda tambe ku bo ta wak ku e psikólogonan ora bo bai wak bo pidi nan un di e kosnan tambe ku ta hiba nan nan bisa nan ta kai un tiki den den stress pa motibu ku ora ku nan ta haña e klientenan e klientenan bin konta nan nan problemanan Nan ta duna nan diferente, nan mi yama posibel solushonnan, kosnan pa nan bai hasi. Anto ora hende bin bek, si bo ta hañando diferente bin bek, en bes ku nan ta bai dilanti, bo ta mirando ku e kos ta bai mas pió, e ta kuminsá komo ser humano, kòrda bon, e hende ku ta hasi, ku tin e deseo bèrdat pa e hende por yega na un liberashon, un sanashon, bo ta kuminsá manera sinti bo Nan a bisa, Bo ta sinti bo mal, bo ta kuminsá pensa, Kiko otro mi por hasi? Ta kiko mi tin ku hasi pa ku esaki? E ta bolbe bin ku un otro kos, e ta bolbe bin ku mas. Pero segun ke keda tèst, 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 ke ta mirando ke kos no ta alkansando e lokual ke ta deseá, ke si ta bai pone? E mes ta bai kuminsá kai den pániko, den miedu, den ansha, ansiedat. Anto ora bo bai wak ku nan tambe, bo ta wak yori hopi sikólogonan tin problema ku drumimentu, hopi sikólogonan tambe tin tin problema di depreshon. Pasobra trobe dor ku nan no ta akudiendo òf nan bisa nan no ta siguiendo e proseso manera Palabra di Dios ta instruí. Anto nan bisa dikon mi ta stress riba e parti aki pa nos kada un por mira si awe mi tambe ketu bai ta di stress, preokupá etc. Ta nifiká ku direktamente òf indirektamente mi ta hasiendo meskos ku e sikólogonan. Tin un kaminda ku mi no ta bezig ta kanando e proseso ku Dios a diseñá pa mi por yega n'e sanashon i liberashon. Ok, enton si nos wak akinan, nos sigui wak, nos ta mira un dia, por ehèmpel, den un bida di un sikólogo atrobe, ke tin ku hasi? Sikólogo generalmente tin ku skucha hende, tin ku duna konseho, manera ta mustra bo akinan, e tin ku diagnostiká e mente den hende, wak su, su komportashon, e desordennan ku nan tin, e parti emoshonal, E tin ku determiná kiko ta e posibel tratamentu pa ku e persona ei pa ku su inkietutnan. Anto natural pa despues e ta bisa e hende, ah bo sa pa ekis kos bai hasi tal i tal kos, e ta bo ta ta skibi un karta ku bo tin ku bai landa min sa na unda ta ta konsehabel pa bo bai afó un par di dia. So dus tin diferente formanan òf bai sierto kamindanan bai tuma masashi diferente formulanan tin ku nan ta usa pa asina nan por, na mi yama un ratu, kana yega na posibel solushon. Awor, nos ta bai analisá na e momentunan aki algun di e algun puntonan, anto pa nos por, tur esaki ke meta di chèk e puntonan aki ta pa netamente nos por mira atrobe, analisá tur informashon den palabra. Pa nos por mira ku kisas nos tambe por ta tumando akshonnan ku aparentemente ta parse bon i korekto, pero ora bo e wak, nan no ta harmonisá ku e palabra. Kual e resultado ta? Nos no ta yegando n'e pas, nos no ta yegando n'e sanashon. Anto ki bo ta haña hopi bia ora ei? Dor ki hende no ta alkansando esei, semper bai òf mayoria bia hende ta mustrando dede riba un otro. Ke tu bai e tin ku bai mustra e hendenan ei ta ekis kos no e hendenan dus e ta bezig ta bai purba kada bia pa mustra ku e fout ta den un otro sin ke para ketu den e hasi ei ta purba tapa e dolo pa purba tapa e nan bisa e inkapasidat di dje ku e mes no ta alkansando e ideal ok anto si nos wak un ratu. Den e parti aki. Si nos wak den e parti aki nos ta wak tin, mi ta spera ku tur hende por por lesele. Nos wak ta nos man drechi òf nos man robes nos mira un hende bin ser un sikólogo anto e sikólogo aki a duna e hende atrobe ku ora nos a bisa e e proseso dus kual ta e fórmula ku el a duna un hende. Si nos wak kinan e fórmula ku e nan a duna kinan ta punto uno te ku punto dies, oke. Un punto uno te punto dies kual ta e posibel fórmula ku nan a duna e hende pa e hende por kana yega na pordoná. Ok, anto kual netamente nos ta papiando en kuanto di pordon. Ku ora bon, es es lokual nos ta analisando ku ora bon ta netamente e konsepto di mundu. Atrobe mi a bisa den kristianismo tambe ta wòrdu apliká. Ke nan bisa mesora e konseptonan aki no ta konforme palabra di Dios. Ok, mi ta bisa delantá, por ta un hende drenta wak pa nan no pensa ku no, ta esaki nos ta promove, nos ta bes ta analisando. Dus, e prosesonan ku nos ta bai wak akinan, nan tin tin algun di nan tin kos bon bèrdat den dje, pero nan al final den su totalidat no ta harmonisá ku e Palabra di Dios. Ok? Ok, en kuanto nos minüt, sa ku Steven t'ei òf nos otro ruman Ku pa nos sa kuantu minüt mas nos tin. Mi ta easy, mi ta escuchando aquí. Ok. Um, sí, mi ta easy, ne, want mi por tin, no? Si, no por tin, pero no bira, bo ta scucha 5 minuut mas? Ta ok? Ay, sí. Ta spera que ta ok pa nos otro ruman. Ok, nos ta bai dje 5 minuut mas, ok? Si nos wak un ratu e dies prinsipionan aki, si nos wak e promé parti e ta bisa bo pa komo hende ku a bon. Nos tin ku wak kada un di nos wak hinka bo mes den e situashon aki, oke? Anto bo ta mira ku a bon esaki ta e proseso ku nan ta purba guia bo pa bo por yega na sanashon. Anto e medio ku nan ta nan ta pa alkansá esaki nan ta kuminsá bisa bo Como cu ora dor cu ta un problema mental, eh, pasobra como a duna ehempel awor, e persona mester cay menciona hende nan no tey. Ken tin hende por ehempel cu a haci bo daño e no ni bo bo por ni bis'é nada mas, el a muri caba. Pero abo si a keda na bida y bo si te ainda ta purba moda di deal cu e e mente aki cu ta turbula, cu ta cansa bo. Ok, anto kier ta bisa bo prome punto number uno? E ta bisa bo acepta cu bida no ta hustu. Ku bida no ta eerlijk. Ok hende ta bisa bo ku ku ta nifiká ku otronan por hasi E ta bisa nan bo por sigui otro tipo di reglanan ku abo ta ku abo ta usa. Ki nos ta pensa por ehèmpel di e e promé ya nan mi yama e promé formula Stap. promé stap pa kana òf promé stap den e proseso aki pa pordon. Ora bon esaki ta esun di mundu, mundu kombiná ku gran parti kristianismo. Ki nos ta pensa? Tin un hende? Son sin diesinku minüt. Tin un hende? Òf nos ta pensando? Ok, na mi sigui bai punto dos, por ta un bes aki ora kabi pensa un hende por punto dos ta bisa por ehempel tambe um, despues ku hende um, yega na aseptá, rekonosé, kere bisa bo aseptá ku bida no ta um, eerlijk. Ok? Bida no ta hustu. E ta bisa bo despues di esei bo tin ku bai, bo tin ku stòp di mustra òf blame e otro, stòp di mustra fayo den e otro pa motibu di bo sirkunstansianan. Ok? Ken ta bisa bo stòp di keda wak ku ta otro su falta òf mustra dedo ku ta otro su falta pa motibu di e sirkunstansia ku bo ta den. Ok? E punto aki, nos ta nos ta di akuerdo kuné ku ta bon ku un hende tin ku yega, por ehèmpel, nos komo kristian, nos si nos ta bes hasi esaki, ku ta korektamente, ta harmonisá ku e Palabra di Dios, ku nos tin ku stòp di mustra dede riba e otro pa nos realidatnan, pa nos problemanan. Kiko nos ta pensa di e punto aki? E ta bon, sí. Asina e ta. Di akuerdo kuné. Mi tambe. Ok? Si nos bai punto number tres, nos ta mira ke ta bisa komprondé. Ami si no ta di akuerdo kuné. Ok, ruman Chetty no ta di akuerdo kuné. Dikon? Pasobra tin tin kasonan ku hendenan por hasi fout kontra bo. No ta tur kaso ta bo fout. Tin kaso ku otro hendenan tòg ta nan fout. ku nan hasi kontra bo. Ok, pero akinan, akinan, lokual ke ta bisa akinan ta ku bo tin ku stòp di mustra otro ku ta nan falta ku abo ta den e ekis Sirkunstansia. sirkunstansia. Tin Esei ta hende bisa. por hinka bo den un sirkunstansia ku eigentlik bo no ke ta den. E por. Ok, no, mi ta kere nos tin ku wak den e sentido. Por ta na mi, na mi a reformula e pregunta. So kòrda bon, e persona na nos bisa el a bai serka e sikólogo anto p'e buska yudansa netamente por ta e ta deprimí, por ta e ta angustiá, por ta e tin miedu, e tin rabia. Anto e punto number dos atrobe ta dis nos ta analisá awe e prinsipionan. E prinsipio ta bisando yori Stop of e stap, sorry, e stap cual ta e principionan, bisa stop di culpa otro pa bo circunstancia. E ta bisando ori stop di culpa otro cu bo tin e rabia, stop di culpa otro cu bo tin e miedo, stop di culpa otro cu bo ta den e angustia, den e stress, etcetera, etcetera. Enton p'esei riba e pregunta awor si esei ta harmonisa cu berdad of e no ta harmonisa cu berdad. Den e konteksto, si e ta harmonisá ku bèrdat, kual ta nifiká e orin? Nan nos bisa, Ta ami netamente ta kulpabel pa mi realidatnan, anto si e no ta harmonisá ku bèrdat, ora mi ta bisando, si mi tin rabia, si mi tin odio, si mi no tin pasenshi, ta pa falta di e otro. Den e konteksto ta ta e pregunta. Tur aki nos ta pensa e ora. Meskos, mi ta bisa, mi ta bisa mesun kos brother, pasobra t'esei nos ta bai tambe ta studiando den e e dianan ku brothernan a bin duna e parti aki, ku mi tambe tabata pensa presis loke ku Chetty ta bisando aki, mi tambe ta pensa asina antes, antobra e ta logis, ora ku bo no konosé e bèrdat, bo ta pensa asin'ei, Pasobra bo ta keda bisa no pero no ta ami, anto trouwens mi ta mi ta duna un voorbeeld ku e ta precies loke ku a pasa den Eden. Kaminda ku e kolebra a duna duna komo ta bisa schuld na No, Eva, Eva. Eva, Eva. Adam a culpa Eva, Dios. Eva duna, juist, Eva duna Adam a culpa Eva. Adam, Adam a bisa ta e, e, e colebra. Te mu, te muhe ku bo duna mi, asina bisa Dios. Tam, juist. Anto, Eva bisa um, de colebra su falta. Juist, klopt, klopt. Dus, um, aan de andere kant mi ta bisa wak, um, mi ta comprende ora ku, ku, ku nos no haña e lus riba e palabra, manera e ta aki, anto bo ta bai pensa bèrdat ku ta un otro un dor di un otro un hende. Bronan ta skucha mi ainda? Sí, sí, nos ta skucha, nos ta skucha. Ah, pasobra un tel un telefoonchi ta drentando. Ta dor ku un persona, mi ta duna un voorbeeld chikitu, un persona a yega, el a dal mi un wanta na mo di bisa pasobra e ta rabia riba algu, ami no sa pakiko, pero el a yega el a dal mi un wanta. Wak, mi ta bisa bèrdat ku dikon e persona ta dal mi un wanta? Mi no hasi nada. Mi por bira rabia ku e persona ki bis'el, No, dikon bo ta dal mi un wanta? Mi no hasi bo nada tòg. Bo no ta kens bo ta? Pero ku mi ku mi bai wak den e ku e ta harmonisá ku e palabra Anto mi no por reageer asina. Dikon no? Pasobra e kos ta ku ta mi mente. Mi tin ku duna Hesus, mi tin ku duna Dios mi pensamentu pa mi por haña di dje. Na e momentu ku esei sosodé, mi no ta mi no ta laga kosnan di afó pone mi rabia. Ta manera brother a bisa hoy toch, loke ku ta loke ku ta drenta no ta kontaminá. No ta loke ta drenta ta kontaminá, ta loke ku ta sali. Dus met andere woorden, kiko ku un hende hasi mi eigenlijk op gegeven moment, si mi ta laga e si ta e spiritu ta biba den mi, anto e kos no ta buta mi rabia. Pasobra mi no ta bay mira mas ku ta ta e persona, mi ta mira ku ta e kos ku e persona ta hasi. Anto mi ta mira tambe ku hopi bia ta Satanas ta tras di e kos. Òf tur bia. Ta Satanas ta usa usa personanan, usa hendenan pa pone ku sierto ku nan ta sosodé, anto ku ami e ora ei ta haña mi den un prueba, anto e ora ei ta keda na ami atrobe un bia mas kon mi ta reakshoná. Ke mende ta keda mi eskoho. Mi sa kuma splik'é bon. Sí, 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 masha, masha danki. Dis por ta un pida pa mi add on. Prome nos bai, nos ta mira tin dos man mas hisa. Netamente e mester bira un análisis pa nos mes. Atrobe, nan nos bisa mi ke dis menshoné, nos sa ku hopi bia e realidat, mi ta menshoná e palabra realidat un ratu, Manera nos ruman Nel a bisa, ora e persona dal bo wanta, kisas bo ta bai rabia, bo ta bai disgustá. Nan nos bisa kosnan ku por sosodé, pero e kristian tin ku bai evaluá si su mes e pregunta, Dikon e kos ya sosodé? Pasobra kiko ta bai, anto hopi bia einan ta e parti ku nos análisis ta kere kòrtiku, nos ta bisa no, ta dor ku e persona dal mi wanta, p'esei ekis kos a sosodé. Si e persona lo no a dal mi wanta, e lo no a pasa. Pero bo tin ku hasi un mes e pregunta, Hesus a bisa un kaminda, ora nan òf ora nan a zundr'é, e no a zundra bèk. Ora nan a kalumni'é, e no a kalumniá bèk. Anto, kiko nos ta mira einan? Netamente, òf manera den Mateo shete ke ta mustra bo, ku un bon palu no por produsí mal fruta, meskos un mal palu no por produsí bon fruta. Ku bo ta bai rekonosé kada hende na su frutanan. Anto, dikon mi ta mira esei hopi importante? Si nos para ketu ora un hende dal bo un wanta, mi ta kohe un ehèmpel simpel, si un palabra malu sali, Beibel ta mustrando nos primeramente palabra malu mester tabata paden. Si e no tabata den mi, e no por sali. Meskos tantu e rabia, tantu kisas e disgustu, etcetera, etcetera. Kwen, ora nos para ketu i nana, netamente e e mester bai pa outo yuda nos mes, kual ta nifiká pa nos por yega na restaurashon. Mi tin ku mira, hepa, si ekis persona faya, anto dor di su faya mi tambe a faya, tin un problema den mi, tin algu ku ta biba paden aki. Ta meskos nos ku ehèmpel di Moises. Ora inter israelitanan a faya, nan nos bisa, òf sòri, ora Moises mester lo a glorifiká e nòmber di Dios, en bes di el a hasi esei, el a rabia, el a dal e piedra dos bia. Atrobe ta algu ta ta biba paden di Moises a sali pafó i nanan. Anto kual netamente ta mustra nos e yudansa. Pero mi ta bisa ta un parti importante ku nos kada un tin ku bai analis'é. Mi ta kere lo ta ta bon si nos por a hinka e sita, pasobra netamente kual ta mustra nos ku nos mester yega na viktoria riba kada un di e karakternan òf riba kada un di e frutanan di karni. Anto si mi tin ku haña viktoria, Nos tur keda kòrda mi viktoria no por bai depende di un tersera. Manera ta tin e kaso, kisas e persona fayesé. Kisas e persona fayesé ku e mesun aktitut, ku e mesun manera, ku e mesun ehèmpel òf e mesun situashon ku e tabata trata bo. Ken kual ta nifiká ori ku nunka mas mi karakter no ta bai kambia? Anto siendo Bijbel bisa mi si e karakter no kambia, no ta bai tin shelu. Anto, nan bisa detayesnan chikitu ku komo kristiano ta importante pa nos analisá, pasobra atrobe p'e spiritu santu yuda nos, primeramente tin ku konvensé nos ku nos ta den piká òf ku nos ta malu, pa e por sigui e proseso pa hiba nos na restaurashon, kual ta netamente un bida nobo, un kurason nobo, kual ta un kurason alegre. Ok, promé nos laga e mannan ku tin, pasobra nos ora ta yegando, mi ke djis ku e punto tres, Anto yari otro siman nos a sigui ku e otro puntonan. E ta bisa, punto tres ta bisa, bo tin ku yega na komprondé ku bo no por kambia e persona ku a hasi bo doló, e persona ku por ta maltratá bo. Dus nan ta wak e, dus e un di e prinsipionan ta, dus den e proseso pa bo kana yega na sanashon, Ku bo tin ku yega den bo mente, bo tin ku yega na aseptá ku bo no por kambia hende ku hasi bo doló. Ok? Anto ke ta bisa siguientemente? Ta bisa bo, bo por kambia solamente bo mes. Ok? Anto, e punto aki, punto number tres, si nos analis'é, e ta kuadra ku loke Palabra di Dios ta instruí nos? Ok, mi ta duna, mi no sa ku esnan ku ta bai ku tin nan man isa ku den nan konte òf den loke nan tin bisa ku nan lo tin gana di kontestá tambe e pregunta, ok. Mi no sa kua tabata promé, si tabata ruman Fi òf Milarka òf Aisha, mi no sa kua di nan ta promé. Òf ta nos kuminsá ku Vi, despues nos ta bai pa Milarka. Sí, ruman, toevallig was ik ook eerst. Sí, lokual ku ami ta kier a voeg toe ta hoe ik ku ami a bin komprondé e proces di pordoná, ku e ta inderdaad un algu ku un concept ku ta un kambia den nos mente. Dus dor ku nos tin un verkeerd begrip di pordon, nos ta leef ku un bepaalde manier ku nos ke pordoná. Dus ku hopi be yená ku voorwaarden òf ku e ta bira mas fásil si e otro hende kambia òf e otro hende bisa sòri. Pero ora ku mi wak dus den Mateus 18, mi ta kere vanaf 21, kaminda e ta konta over di e gelijkenis over di e dos schuldenaarnan. Ma mi komprondé ku ora ku esun schuldenaar ku tabata debe e koning asina tantu sèn eigenlijk ku e no tabata por a pag'é di di henter su bida e no lo ta por a pag'é. Dus e no ta ta deserve eigenlijk helemaal niet pa le pa bida, pa pa ta in leven. Anto e koning a kwijtscheld e, vanaf dat moment ora la para nan pidiele alsjeblieft tin misericordia di ku mi. Ala bisele bon, je schulden zijn kwijtgescholden. Dat was op dat moment. Anto, pero ora ku ala pordone, e tempo ei ta significa, dus het is heel zijn bezit, dus zijn lichaam, su rijkdom, su rikesanan, dus tur lokual ku e tin. Dus ta eigenlijk ta den bezit di e koning, dus nada no ta di dje mas. Pero tòg un hende, e ta bin pafó, tin un hende ta deb'é, e ta bisa, oh, bo de, bo deb'é mi algu, dus e ta bai oprimí e hende op dòt moment pa e hende pag'é. Dus kie mi a bin komprondé ta ku ami, kanakinan, Hesus a kumpra mi kurpa bèk ku su bida. Dus tur mi malunan Dios ta pordoná ami. Den full, dus eigenlijk ami nada di mi no ta di mi mas, e ta di Dios. Dus tur locual tur hende cu mi topa cu a haci mi malu, no ta ami nan a haci malu, nan a haci Jesus. Dus eigenlijk pa ami awor aki como mi comprendele, e ta eigenlijk pa ami gelijk, ze zijn vergeven van zij weten niet beter. No ta ami, nan ta un deal cu Jesus. Amen. E ta pará, dus ma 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 stròk hopi ku e proseso ku zor ku mi no ta ta komprondé. Dus esei mi ta kere duna rumannan tambe mei ku e ta ora ku bo bin esei kambia den bo mente e proseso ta bira mas fásil pa bo aksept'é pasobra e e ta gewoon bo dun gewoon geef het aan Jezus. E punt drie, Understand that you cannot change the person who hurt you. Ya, esei mi ta eens kuné paso esei ta na Dios. Anto nos bèrdat no pa sienta. Si bo bai keda kibra bo mente pa hasiel, ya bo ta bezig eigenlijk ta purba di tumando ròl di Dios, anto bo ta keda ku e karga. Terwijl ya, esei no ta na ami. Ami ta e ami dun keda den pas. Ami dun keda den pas ku Hesus, anto si mi no hasiel, M'a kana den mi bida, mi ta kere kasi heel mi leven ku algu ku ami a dor ku mi no ta ta komprende ke konsepto di pordon, mi a bisa ku mi boka e hende mi a pordoné, pero físikamente tur kos ku ta ta pasa ku mi kon mi ta ta leef, e no ta ta mustra algu ku mi a pordoná hende pasobra e hende tin grip riba mi ketu bai den tur kos ku mi ta hasi mi a keda ku e miedu, mi a keda ku wantrouwen, achterdocht, un kopo pasaba atrobe. Dus e koe ta nifiká ku e hende e a keda ku grip op mijn leven al die tijd. Anto pordon ta bo ta haña gelijk genezing. Dus si nos no komprondé, nos no ke pordoná, nos ta wijs gelijk genezing af. Dus ta p'esei tambe ta belangrijk voor jezelf om bij God te komen anto siña kiko ta nifiká echte vergiffenis. Ja, dat wilde ik zeggen. Amen, amen. Yes, nos a gradeci nos ruman Vi p'e parti tambe, anto pa su, nos bisa su experiencia personal tambe. Netamente mi ta kere si ta hopi bunita cu stap uno cu el a mira un realidad, cual tanten cu ainda e sin cu e para keto apesar cu e situacion of e circunstancia, e persona no t'ey, pero tog cu asina e mira algo cu ta bay den mesun direccion e ta sinti e mesun miedo, E mesun angustia, e deseo di no ke ta den lugá en tokual e nan e yudansa mester kuminsá yega na nos kada unu. Ke persona pasobra atrobe pa e Spiritu Santu yuda e tin ku konvensé nos esei promé. E problema ta na abo. Abo tin ku bin serka mi, abo tin ku entregá. Anto pa e nan netamente por liberá nos. Entonces si ta hopi importante. Si, mi ta mira. Nos ruman Milarca. Nicolás, mi ke rectifica brother pasobra brother a bisa awor ku ora ku mi a bisa di mi no ta mira e hende mas, no ta kende e hende ta morto si no. Mi ke men ku mi no ta den e kaminda dje hende mas pa mi por topa ku hende pa mi por sa si e tambe a pordona mi of ku nos por deal ku otro ku no normalmente. Esei mi tabata ke men. Pero mi mi pensamentu mi pensamentu ta ku mi tin ku bai na Dios promé ya pa mi por pordona e hende tambe. Pero si mi no ta topa e hende mi ta keda bai na Cristo pa tin keda keda den orashon pa ora mi topa e hende ku e hende tambe por pordona mi. Esei mi ke men ku mi ta keda bai den orashon. Anto lokual ku brother a puntra di e e delaste pregunta mi ta kere ku ora mi porona mi ta porona pa ami dus si hende kambia of e no kambia ya depende ami si ta hasié pa ami ami tin ku hasié pasobra ami ke pas ku mi Dios ami ke pas ku Cristo mi mi tin mi tin ku wak kiko hende ta hasi of lag'e hasi ku pa ku ami. Yes, thank you. Danki pa e rectificacion tambe. Ok, um, nos tin ruman Aishel, despues ruman Chetty. Pa nos por cera. Cortico. Mi por a bisa algu? Lokual ku mi ke bisa ta mi rumannan, mi tin mi testimonio ku di famia fe chikitu nos a lanta siña ku pordoná otro, nunka nos ta keda rabiá den famia, si ta un un ruman òf ken ku ta tin algu nos dos por ta hunga ku un outo ku a bai robes, despues di esei ta sigui bon bèk mesora, esei ta di famia fe chikitu, e ta lantá bini Anto segun bo a konosé Hesus, bo ta komprondé mas mihó. Anto na e parti di Chetty su Chetty su remarke, anto mi ta bolbe kòrda e palabra di Dios, si bo ruman hasi algu kontra bo, abo pordon'é. Si bo ruman trapa bo pia, abo pidié despensa. Anto mi kier a bisa e parti di Hesus, pa e parti ku Nella a kue, el a pone mi bei kòrda. Ora Hesus ta ta dilanti di e sumo saserdote, E saserdote papia kuné. E e ofishal a dal un bòftá. Hesus su pregunta ta ta, Si m'a hasi algu malu, splika mi, splika kiko tabata malu. Ma si loke mi a bisa tabata bon, pakiko bo ta dal mi? Ke men di semper un pregunta pero ta depende kon e pregunta ta hasi. Pasobra mi por puntra bo, Paki bo ta dal mi? Pero mi por puntra bo tambe, Pakiko bo ta dal mi? Anto pa e hende bai reflekshoná, pasobra e tono i e e manera ku bo ta bisa, esei ta tur e e e e lokual ku tin. Anto hopi bia ami ta bisa tur bia tambe. Den un estudio ku tabata tin den un buki lès di sabaskol e ta bisa bo, ora nos bisa un hende, Ba mira mi, òf mi ta bis'é, Ba mira mi, pasobra mi a trapa su pia. Anto òf mi ta bis'é, Ba mira mi tòg, ta un uitdaging. Anto no buta nunka un palabra ku ta yama e hende afó. Keda riba bo. Dil ku bo spiritu santu ku Dios a duna bo, anto kontagiá hende kuné. Esei mi kier a bisa. Anto sòri si mi a papia largu. Sí, danki mi ruman. Nos tin un par di pregunta tambe den chat. Nos no ta bai logra contesta nan, pero nos ke bisa kada rumannan ku a skibi nan pregunta, nos a skibi nan aki nanan, anto ku nos ta pone nan yori pa ora ku nos ta bai contesta tur e diferente preguntanan. Dus nos ta bai ta contestando kada un di e preguntanan, pero lamentablemente awe nos no por hacié. Ok, nos tin nos ruman Chetty de Laster. Sí, kòrtiku, bròder, pasobra mi ta sintá te ainda ku e punto dos, no? Mi ta komprondé ki ruman Vialinda a splika, en bèrdat ku e ta hasié na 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 Dios i no na ami. Pero si nos tuma por ehèmpel, mi a wòrdu sekuestrá, violá. Ta e persona a hinká mi den situashon? Mi no ta ke, pero e a hinká mi den dje. Awor p'esei ta un tiki difísil pa mi komprondé dikon mi tin ku wak e fout na mi. Kaminda nan to e personanan a hinká mi den situashon. Ok, e pregunta ei m'a gust'el, eh. E pregunta ei ta, Mi ta komprondé si, mi ta wele pa pordoná tambe. Sí, sí, sí. E, e pregunta ta, nos ta bai, mi ta kere, mi ta laga, laga Ricardo skibi, anto tin un parti ku nos ta bai kuenta, mi ta kere nos ta bai hinka netamente e parti ku ruman a menshoná aki, kual ta hopi importante tambe, kual ta un punto a mi bisa bálido, paso un hende wak bèrdat, e ta bisa mi tabata bon bon, mi tabata haciendo niun hende daño, ta gewoon un un tersero a yega Hinká mi den e lokual ku mi ta aki. Anto ei ta e persona su falta ke mi ta ten mi tin ku blame laga nos bisa. Pasobra ta si si no tabata pa e lo mi no ta den e e e e situashon aki. Anto nan mi bisa djis pa nos por pensa riba dje. Tin tin nan bisa tin un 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 mi no sa como tin un grupo cristian pero nan bisa tin e concepto tambe awendia pa nos por ke mi ta contestando spesi of dunando cuminda pa pensamento riba e pregunta si cu e mesun cos como ser humano tin hopi hende ta wak e mesun cos pa cu Dios. Ora bo nos wak un rato ta Satanas su falta ku nos ta den e situashon aki. Ora nos bisa ta Satanas su falta i e ta sigui bai mas ver, e ta yega na bisa no, ta Dios su falta. Si Dios lo a kaba ku Satanas, nos lo tabata den e situashon ku nos ta awe? Si Dios lo a destruí e mesora, nos lo tabata den e situashon akí? Si Dios lo a laga Satanas keda sin drenta den e hòfi di Eden, lo no ta tin niun problema, tòg? Kimen al final ta Dios a kousa ku nos ta den e lokual ku nos ta. Pasobra si si e e e. Si e no a pone palu. Mi no ni ku e parti palu. Si no a pone palu, no tin medio pa e kulebra por a tenta. Exactamente. Ke mi atrobe djis pa nos pensa riba dje. Pero man, si nos nos si nos keda para ketu, geef een ander de schuld, gaan wij niet vooruit. En dan blijf je hangen en dat betekent uiteindelijk achteruitgang. Amen. Dus bo no por sigui biba si bo keda así. Ta p'esei bo mira hende ku ta keda así ku nan ta keda para ku mi nan ta. Sin Pero paña ku sa. bo mes si e fout? Ku mende tur Si. kol ku pasa den bo bida bo ta kulpa bo mes? Si No, mi bo ta kulpa kere bo, e no ta no bisa wak. bo nada pa bo E kulpa no bo e no mes. ta bisa e no ta bisa pa bo kulpa bo mes. E nan No, no e ta no ta skibi bisa esei. kulpa bo mes. E no ta skibi ku bo tin un kulpa bo No, pero mes. mi ta kere mi ta komprende. Dis mi ta toche kortiko pa nos por Mi ta kere e ruman vi si nos keda kòrda kòrda sikólogonan ta deal ku problema mental. Kual nan nos bisa e sekuestro, e violashon, kual ta kosnan real ku e persona eksperensiá. Anto netamente kada un di e akshonnan aki ta produsí un herida kual sin ku e persona kuminsá para ketu e persona ta bai kuminsá odia Tur ser hende hòmber òf por ta si un hende muhé viol'é, so atrobe e hende hòmber tambe por pasa den e realidat ei, e ta bai kuminsá krea un odio pa tur hende muhé. Anto, netamente e persona ta riba e punto number dos, e persona ta bai serka e sikólogo, e persona ta bis'é mi tin rabia, mi tin odio riba tur hende hòmber, mi no ke mira nan. Anto kiko e ta bisando? Mi tin rabia riba e hende hòmbernan pasobra ekis kos a sosodé. Anto kiko e persona ta bisando e ora? Dor ku ekis kos a sosodé, p'esei mi tin rabia, p'esei mi tin odio. Anto e ta bisando, no ta mi falta ku mi tin e rabia aki, no ta mi falta ku mi tin e odio aki, ta e otro persona. Ke pa nos keda kòrda nos ta bes ta deal riba e parti mental. Pasobra atrobe bo tin netamente di mes e, mi ta usa e palabra schade un ratu, e realidatnan E ku a daño. sosodé, e dañonan, por ta bo tin e sikatris, e marka, esei na realidat ta e otro kousanan, esei ta un echo. Por ta el a hòrta bo, ta e otro a hòrta bo, esei ta bèrdat. Pero Apesar ku e otro hòrta bo, kon abo ta sigui padilanti? Anto hopi bia ora e hende brek den bida, kual netamente e ta kuminsá haña temor, e ta kuminsá haña miedu, despues ta bin odio, despues e ta kuminsá krea bareranan pa e outoprotehá su mes. Kiba fe ora e mira un hende ta aserká di un sierto forma, su aktitut, su kara, su forma di papia ku e persona, tur ta krea un barera dikon p'e no wòrdu heridá. Anto den e konteksto ei. Mi ta kere tantu ruman Vi ku e otro rumannan ta purba di ilustrá. Anto, di mes ruman Chetty a bai, nos a skibi e pregunta, di mes el a sekuestrá mi, el a violá mi, di mes bèrdat e persona kambia henter bo sirkunstansia, por ta komo realidat a bini un yu. Nan nos bisa henter e sirkunstansia di bo bida a kambia, si ta un echo. Pero dor ku e sirkunstansia kambia, esei ta nifiká ku mi por ta, nan nos bisa, tin odio, tin renkor, tin deseo pa mata e hende. Anto Of esei mi ta of ku kere. mi tin ku blame e otro. So e punto ta pa mustra ku ta e e otro Tete abusador, tete su malu, ta pa su kousa mi ta den esaki, dus e ta netamente e e parti ei tambe. So segun mi kisa e ruman menshoná ku e lo pordoná, pero ke ta wak tòg ku ta e otro su falta. Dus esei e ta purba ilustrá. Anto mi ta kere mirando ku nos tin ku sera nes momentonan aki, manera di un di rumannan ku a menshoná, bo wak bèk, Si nos analisá un ratu dor di mustra, kòrda bon, ora mi bisa mustra e fout, nos, mi no ta bisando ku e hende ta bisa, ah no, no ta, no ta e hende a hasi e kos, no, no ta e hende a hasi robes, no ta asina nos ta purba ilustrá. Ora e ta bisa ku bo ta bai blame, un hende ku ta blame Otro ta netamente ku un hende ku ta pone su mente drai, rasoná i ketu bai, el a pone pa su mes, Mi bida ta pa òf mi bida ta asina aki pa falta di esun ei. Ta dor di esei ke men e ta keda ripití e informashon den su mente. Cual, nan e bisa, automatis ta bay produci den hende su bida sintimentunan no conforme palabra di Dios, cual, cual Bijbel ta yama sintimentunan di carni, que men Of, por. Joffrey, por ta, prome bo sigui, por ta un ehempel, mi ta kere mi ta bay noté pa nos toche. Hopi bia nos, nos cada uno atrobe nos cada un tin diferente of diferencia di opgroeiproces, ke men e proceso di nos crecemento. Por ta pa misa uno su famia ta tin mas sèn, e otro su famia ta tin menos sèn, anto e hende ta yega na cuminsa, nan nos bisa culpa su mama, su tata pa su realidadnan presente. Anto di mes dor ke ta keda ripiti Anto e nan ta informacion. bis'é, Ami no a manda bo traha mi, dikon bo a traha mi? Korektamente. Dor ku e ta keda ripití e informashon, kiko e ta bai kuminsá hasi? E ta bai kuminsá krea odio, renkor riba su mayornan. Anto den e sentido ei nan nos bisa, bèrdat, nan nos bisa bo mayornan por hasi eskohonan robes, esei ta un realidat, pero kiko Beibel ta mustra nos anto? Esei mi ta haña hopi bunita, kual mi ta enkurashá nos kada uno ku nos por les'é den Ministerio di Kurashon. Capítulo uno. Mi mi ke dice enkurashá nos kada uno les'é. Anto, dikon e ta bira bunita pa bo mira ku Hesus netamente su Tata, kual ta tin tur kos, a lag'é bini komo un hende pober, un hende ku no ta tin nada, e pobresa di mas pobresa. Anto, dikon e ehèmpel ei netamente ta pa nos? Pa por yega na mustra e hende ku tin nada, ku ta mas abou den bida, ku no ta un eskusa pa peka, kual significa no ta un eskusa pa manifestá fruta di karni. Anto esei ta e realidat, nan nos bisa, mi ta kere por ta chofi, nos tin ku nos add on den dje, netamente pa nos por kuminsá hasi komparashon, kual ta nifiká mi midiendo mi bida ku e bida di Hesus, kual ta e ehèmpel, esun ku a pasa den tur kos, pero tòg sin a peka. Dice pida chiki por ta daña pa nos por para ketu riba dje. Yes, mi ta kere lastimamente nos no por sigui. Ultimo kos, mi ta bisa ku bo pone un dia pa bin ku pa kontestá vários pregunta pasobra nos ta bai ku hamber. Amen. Amen. Nos ta bai ku hamber. Anto, Sí, por, por e, sí. e, e programa aki ta hopi. Wak, Dios ta asina maravioso, no? Ku e programa aki a bin net e momento. No, hopi di nos a sinta ku malesanan pa motibu di pordon. Amen. Ta ku brother ta compra di kiko mi ke mema. Bai kana bin bek, pero ma e, e telefon a paga. Pero mi di, brother nan ta keda te lat. Pero a yega oki. Pero Importante ta ku bròdernan por trese kasi un ora i mei pa kontestá vários preguntanan, pasobra kada dia di nobo nos ta bai drumi ku preguntanan den nos mente. Pablo ta komprendé kiko mi ke men, ke men di pone un dia pa bini pa por kontestá vários preguntanan. Bon? Nos Ok. siguiente oracion. Nos, si nos ta wak ku um, sa ku ta nos ruman Chetty, ku Steven, ku Jennifer, si nan por regel e ora ei, un dia e ora ei ku nos por hasi esei. Dus, pa Yes, nos, den nomber di nos ta Señor. available. Nos ta Segun available. Dios su boluntad, bo? Amen. Yes, danki. Ok, um, pa, pa nos por termina, na bisa e clave, entonces na bisa si nos wak cada un di e puntonan aki, si e ta simplemente pensamentu. Si nos para ketu rato, depende ki pensamentu bo tin, ta bai disidí kon bo forma di biba i komportá ta. Anto manera nos a wak, nos a esnan ku kisas, ounke nos ta bai ku e bèk, si esnan ku no a logra sintonisá e parti ku nos a tin Sabat ei, kaminda netamente nos a ku e enfoke no ta loke ta drenta, ta loke ta kontaminá. Anto si bo wak e hende ku a hasi bo daño òf e hende ku ta hasiendo bo daño, e ta bisa bo no ta e ta loke ta kontaminá, ta bisa bo ta loke abo, bo forma di komportá, lokual ku abo ta saka ta netamente si ta kontaminá. Ke ta mustra bo ku eigelijk Dios ke kapasitá nos ku ounke esun eksterno, este hende ku hasi malu ei, El a haci mal na nos, Dios ta capaz pa saca algo pa bon pa nos. Kimen nos tin cu keda corda Romano ocho binti i ocho. Caminda ki Bijbel ta bisa nos, Dios ta obra tur cos pa bon. Ken corda bon, bo tin cu wak kico ei? E di tur cos. Kimen di whatever cos cu nos por a pasa den, tin un promesa cabi nan. Kimen e ta contesta tur realidat. E ta bisa bo, e ta kapas pa obra tur kos pa bon. Bo ta duna e kondishon pa esnan ku ta stima Señor. Ke men e hende awor ku berdaderamente a skohe ke stima Señor, maske kon difísil e situashon por ta, Dios ta kla pa saka algu bon p'e. Anto ojalá ku nos por gara n'e promesanan aki, pa asina nos por risibí e lokual ku Dios tin pa nos. Si dice pita cortico, netamente esun zwak. Dikon nos ta enfoká riba e parti pensamentu? Nos nos kòrda riba Proverbio 23, shete, pasobra manera un hende ta pensa, asina e ta. Ke men, atrobe, hopi bia bo proba riba e parti akto, pero si hende ta aktuando malu, anto e ta bisa bo e tin un pensamentu bon, no ta kuadra. Tin un distorshon. Tin un distorshon. Ta loke e palu tin paden, e ta bai produsí komo fruta, kual ta e aktuashon, e realidat. Anto, djina bo por bai ta yudando e persona si su loke e ta sakando no ta harmonisando ku e bèrdat. Sí, Bueno. de, sí, dus, nan bisa, dus, básikamente, manera e, dus natural, a base loke e pensamentunan ku tin ta e buena na akshon. Dus, pero, e lokual ku nos ke, ora e hende tuma akshon ya kaba ta lat. Anto p'esei nos enfoke ta p'esei mi a menshoná e parti mente pasobra teinana nos por hasi un kambio. Si ei bin un kambio, e akshon lo tin un bon resultado. Bueno, nos kier a laga, mi bisa nos ke lag'é te kokinan pa awe nochi. Nos ta pidi nos Brother, un ruman. pregunta chikitu. Sí. Romanonan kuantu e tabata ta? Ocho binti ocho. Romano ocho binti ocho. Danki. Yes, el a wòrdu grabá, dus nos por wak e bèk. Anto, pa ora ki nos ta te ku otro siman, anto meanwhile nos ta warda tambe pa wak ki dia lo tin e parti tambe ku nos por hasi e parti pa kontestá e diferente preguntanan. Bueno, nos ruman Gilmar ta sera pa nos den un palabra orashon. Bueno, nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Tata Santa di amor, nos kada unu presente tin nesesidat di e promesa di Juan dieseis versíkulo ocho, kual pa primintí nos ku e Konsolador lo konvensé nos di piká, hustisia i huisio, Tata. Primeramente, pa nos por yega na apresiá, yega na mira e amor, e bunitesa di e obra di pordon ku bo a inisiá for di den shelu pa nos kada unu, Tata, Nos mester yega na mira berdaderamente ku nos ta pekadornan, ku nos a faya, ku si nos tin un aktitut, un akshon robes, netamente ta pa problema ku nos no a konfia den bo Palabra, Tata. Tata, nos ta pidi bo, roga bo, yuda nos, habri nos wowo, Tata, pasobra kisas, no kisas, Tata, seguramente nos tur a krese, a wòrdu eduká, a wòrdu formá den e promé mentira ku a wòrdu pronunsiá den hòfi di Eden, Tata. Kual ta otro ta kulpabel pa mi situashonnan mental, Tata? Kual ta otro ta kulpabel pa mi realidatnan, pa mi inkapasidatnan ku mi tin awe, Tata? Pero ku abo berdaderamente ke liberá nos, pero pa bo por liberá nos, primeramente bo tin ku konvensé nos ku ta nos t'e problema, Tata. P'esei nos ta pidi bo yuda nos durante e dianan aki, Tata, ku bo Spiritu Santu por impreshoná nos mente i pa asina pa ora nos yega na mira e promé stap aki, nos lo bai kuminsá analisá berdaderamente e proseso pa nos por yega na un kambio i e kambio ei lo produsí un aktitut diferente kual netamente lo hiba nos na e restaurashon, Tata. Abo fortalesé kada un di mi rumannan presente, Tata, ku berdaderamente awenochi nan por tin un dushi soño, ku berdaderamente awenochi nan por skohe pa entregá tur pensamentu den bo man i a kambio pidi bo esnan di bo, pa asina ku berdaderamente pas i deskanso por reina kada dia den nan bida, Tata. Tata, yuda nos, fortalesé nos, ta piniendo keda pidi bo den e dushi presioso nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Amen, amen. Yes, nos ke bisa nos rumannan te otro siman ku Amen. Dios kier. Laga nos hasi nos best pa nos por te otro siman pa mita un or. Un or di nos ku ta shete or di anochi. Elf één, toch? Amen. Half Amen. één? Bueno, laga otro. Bueno, feliz anochi. Ku Dios bendiciona nos. Danki, brothernan. Danki, Danki, danki. nochi. Ku Dios bendiciona, brothernan. Ta tremendo.